أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Selamu alejkum sa e phralenge hem phenjenge so ka dikhen akava video. Odma ki početak manga te kera tumenge ko hajri akava masek Ramadan kova postinđen. Allah subhanahu ve teala te kerel tumenge kabuli sa tumare dove, tumare namaze hem sa tumare šukar ibadete kola kerđen. Allahi azze ve dželle te ovel zadovoljno tumendar, hem akale ibadetija te čhol tumen ko dženete džanetul Firdaus. Amin. Pa palo but džene kola pisinđe amenge, hem molinđe amen te kera sar jekh tikno klip, kova šaj te dičhava sar kerol pe namazi taro Id, znači taro Bajrami, pošto ko but thana o džamije tane phanle, a but phrala ka kiden pe zajedno hem ka keren o namazi, pa pučle amen sar kerol pe namazi. Amen, inšallah, ka dičhava kratke minutencar sar kerol pe o Bajram namazi. Znači, Bajram namazi i tano sar javera namazija kerol pe, primer te phena sar o sabah namazi, samo so isi poviše i tano o tekbirija. Tekbirija isi poviše, jekh vrste učenjakija phenen isi ofto tekbirija ko prvo rekati, a šov ko dujto rekati. A javer vrsto učenjakija phenol efta ko prvo rekati, a pandž ko dujto rekati. Sar brojno pe dova, znači, kana počmino pe namazi, isto vakerol pe tekbiratul ihram, znači, Allahu akbar, phande tu, hem palo odova kere pana efta putija vakere o tekbir, znači, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Znači, efta, hem plus o pečetini tekbiri tano ofto tekbirija. Pa posle džal normalno i suretu Al-Fatiha, pa suneti ano pejgamberi alejhi salatu ve selam i tani te kere i suretul Ala, znači i Sabbihisme rabbikel ala i tako dalje. I tano samo suneti ako o imami džanol odija sura, i tani šukar te kerol. Ako na, šaj javer sura da te kerol. Pa palo dova isto džal pe ko ruku, ki sedžda, sar te ovel sabah namazi. Pa ko dujto rekati ote kerol pe šov tekbirija. Znači, kana uše tari sedžda, so phene Allahu akbar, isto phande tu, pa palem Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, pa Allahu akbar. Isto vakerol pe suretu Al-Fatiha, pa palo dova, isto suneti ano pejgamberi alejhi salatu ve selam i tano te vakere i suratul Gašija. Ako džanol o imami odija sura, šaj vakerol suratul Gašija, ako na, šaj javer sura te upotrebinol. Pa palo dova isto džal ko ruku, pa ki sedžda, hem dol selami, isto selamu alejkum ve rahmetullah, selamu alejkum ve rahmetullah. Ko namazi taro Bajrami, nane ikameti, nane ezani ko akava namazi. E palo namazi, onda kana bi ovel više džemati, šaj isto te kerol pe jekh kratko hutba, ako mangol o manuš šaj kerol, ako na mangol, ne mora te kerol. Znači, akava ine na kratko sar kerol pe o Aid namazi, znači bajramsko namazi. Molina Allahi subhanahu ve teala, Allah te ukabilinol tumenge akava masek Ramazani, te priminol sa tumare dove, tumare ibadeti kola kerđen, hem ma bistren amen ko tumare dove. Jazakallahu kullu khairan, Allah subhanahu ve teala te ovel zadovoljno tumendar. Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.